HRANGTLINGA then somthum pasarina no THAWNTHU soi valu pale Pasaltha ten an hria chuan khoilam nge dia zon ngalin Pasaltha te chu an tlan thlangala valu pa mau khele ero lallei kapuya tlan lon ngal vatin an boruak ton chu apuang ngal vata riang tlang val ro te po mani in lama tlan ho in silai hanak chuak ngal fur loma Pasaltha pali te tlan thlak na lama chuan an liam thlangal zunga Pasaltha te po an tlan thla zela nikina chuan patling chaw taka in ro sa thom an theta Pasaltha zal rang chuan khale riang tlang val rual kan ron kale lo zam leksu ati thata lowa HRANGTLINGA chu a masabera tlanin aduk thlapur purhi ani bere an khopa liam puitur hi savom chuan beile alo tum chu ni in akol em mai le ngala HRANGTLINGA mu po chuan alo then khum thu wa tlan chiat atum me lo khera mai ma se kutlonga in pomchil chu HRANGTLINGA chuan atum lo hle a lam ni vel na yatangin savom chala tak chuan akap thora savom po atlunga topa atal fuat boka ma se amo luata anuna chan ta ne lo omna nei to lovin azal tarai reya Pasaltha te hanon thleng thave boka an khomi liam puitur chu an boi som hal mola tlangwal te po anon thleng thazela thleng masa ten lang siamin an zon chhota savom po zon chho ngalin lal tuala an zon tlanga lal sai ngur chuan a se chala a ai tur thu alo pon nan tarup maile atuka pem tharte in sak tur thulin savom chu an ai le ri ta ne hun le ni ten liam zela ni som lai aliam le meu chuan pem tharte in tur po sa zo to in riang tlang khuwa chu an lien hem to khera mai tin thlang kor vai te han ria reng ho an hlat deu boka leirem rapin khoral muang an lo ni ve ta lu seilal te zinga thlang tlana ber bol an nia poi ralaka an him mawangin pem thar po anom ber reng ani bera karlawa inzar khuwa a inchal an lo ni tareng mai ma se ral lawa pem khom ti taka mi pa ral kai thei ero kho inding atamang ain an tlem thunga in zaruklai in chal ngam khuwa a chuan mi pa ral kai thei zanga an tling lo deuane chu tiang chuan riang tlang khuwa chu lian tulin lim tlang le ma se an pun thur chuan chan pani anei thunga a chan pakhat chu alom omlam ni in an Pasaltha pali tele an lal ro rel thiam takte an wal upa te wanga mi ten ron pan an ni ati thayang a chan dang le ero kho chak lam poi ralin lu seite an ron nora an beile tak chiam mawangin kho then khat phei chu an ro san hiala chung poi ral ten an bei ta khuwa mi te chu kholian le Pasaltha nei tha khuwa an pan zela riang tlang khuwa hian Pasaltha an nei that baka an omna a thlang bok nen mi te pan an hlo le ani ma se chu tianga an om mai reng ani chuan an lu sei pui khotam tak te chu poi ralin an bei zelanga chia khuwa an siam zel mai don ani lalle upa te pon ti phung lenga an soi rile zau thina ale lam taka chuan an khotan hlo om ala ni lo wang le lu sei lal khodang ten an pun wang ni lowa lo che chhuwa ngo chu khodang ten tloma an lak an hlau bok sia ngoi an chu le zok thina ni tin poi rala chu an lian tual mai sia chu ti lai chuan mi khual an nei katlat mai an khual te chu an thu sapa dal sai ngura chuan an kal san te zo in an zinga upober chuan lalpa khuang lian kholal lalbuta upa sai khamakani tin ading lama mi chu an Pasaltha ani thule avai lama mi chu an wal upa ani thu asoi poka lalbuta chuan
poi ral lian zela an khua khuang lian khua po a him lo e mawangin tran pui turin aron pun hi lo ni a lal sai ngur pon a upa tele pasal tha te wal upa te ne na an lo ngai tu tur thu in a tharia tin an khual te po upamin ina thlentir bokin an chin ta zan lama chuan tlangwal ten zol bu ka an khol te chu an buana wal upa le pasal tha te lal le upa te ro lal ina ron rel hawa upa pakhat chuan lalpa ngun takin ka ngai tu awanga tuna khuang lian ho boina hi boina om tak ania an mang ang ngotin karinga ne tin tran pui po an ngai viau win karinga poi ral te hi an thok chuak to ni chuan an tam tham em mai sia pasal tha ming thang tak tak an om nuk boka an pasal tha ngun loi phei hi chu khua wang te ven him la si te vul ron ania a thi thei love an ti hial thina ne lu sei te zinga chuan keini khuat luka pasal tha nei tha khuwa an om love maro chu kan poi pasal tha hian miron beise enge kan anang le kan pasal tha te nen hian anin bei tok le tura ka ngaya chu ti laya khuang lian ho kan pui ni chuan kan wadang thei po ani karinga mi enge mozat kan insan ngei po karinga ne maro chu poi ral ten ron erlet le huna engtin nge kan lo dan thei ta kang le wahai kho ho kan puya min pui le tu lo tan kan riat vek to kha a to pa phei chuan kan lei do khuwa ni in kan in ti chevek hiala khati lai khan kho sang sanga pui tu zongin kan wak dara ma se tu ma min pui tu an om lo tlukani kan mang an to pa min pui tu te chu pasal tha zal ranga le anaw te pani chau an ni chu wangin mamo hle ma se midang tran pui hi kan ti tura ka ngai lo ani ma ni kanin ngai tu ngaya poi ral te chu an du to kin chero se khuang lian khuwa te chuan an ngam don lo ni chuan an du le kan khuwa po ron ra tlan mai ro se lau lo patlan chia min pan te chu kan lo hum ze lang chu maro chu pui tura kal suai ro karil rem zong ani ve to love ati tatlat mai upamin thu soi dara chuan midang te ta na thu soi ve le po a in thla hun om to khop pang le an ngoi thap renga lal sai ngura chuan upamin thu soi kha kan ril rem zong ani ve em ati chuan an longoi thap tho mai lal sai ngura vek chuan ole ngai dan neya soi du lo kan omani pasal tha zal ranga khan han soi ve reng te se tin ming mer me vin a kota pasal tha zal ranga po chu ading tuya lalpa kan upamin khan thutam taka soya apom om viau lain kan nam tan le kan lu sai zia tlom ngai na hi kan von nun ngai ni thian san thi ngam lupu kanin ti ani lom ni kan bula kan thian tha te chau chan nara thi ngam lupu kan ni chuan nam dang ti aya ro puina kan nei lowang kan nam kan u naw kan thian te khoi munami po chan ngai anom chuan thi ngam lupu in kan chan tur ani don lom ne tin na tho ni khuat lom ngai hi em ne kan du to mang ang aurol kan riata thi ngam lupua kan tran pui luka tlom ngai na a om chuang thon em ne a him dam le ha dam sina tlom ngai chu telek lek thlang kor vai palian ho te po khan an thei ve lutukang chak poi ral te pon an thei ve lutuke keini lu sei te hi tlom ngai na nun puya thian san thi ngam lupu kan ni tak zet chuan an let le tur be sei ho lovin kan thian kan nam pui te chan nan thi ngam lupu in tlom ngai kan suwa don lom ne ativin ve ta thak mai le lal ina om ho chu an phun mura valupa mau khela alo tong chuak ve le ta lalpa pasal tha zal rang khan thu pom na om tak asoya ma se ani na zo na tangin asoi om tak tur po asoya ne kan pasal tha te berin khatianga thuan soi lo ni chuan keini valupa satlia te tan lek phei chuan tong kam che ve ngam nami ani don lova
Pasaltha ti tur ti in Pasaltha ani angin a soi ve mai ani Pasaltha ngai tu na lovin kan khua riang tlang wal rual ril ru tangin ka han soi venga lalpa tuna hian I khua riang tlanga thian chan thi ngam lupu zanga tling thel kan oma kan thian kan unaw kan nam puiten chan tu ngain min awani a lal le upa ten min han thithiam ram ula keini riang tlang khowal ru te chuan khuang lian khuwa te hi kan pui do ne in thei danin min danin tum don ya ati ta cheu mai ni china thu soi tu upamin kha chu a hoi toi tok to maya lal sai ngura chuan e khai kan wal upa thu soi chuan mi wadeng na ve chu ti ni chuan lal le upa te thu mulo chung po in kal chu in tum tho ti na ne mo ati ve ta chara tu ma tong lovin an ngoi thapa lal sai ngura vek chuan kan wal upa te le kan Pasaltha te hian tlangwal te chunga thu nei na tam tak nein engkima sul su tu in ni a maro chu ngai tua thel in nei ani mele lal le upa te thu ngai chang lo le ka ma in la ani chuan kan khua riang tlang chu a phel thuayang keini lal le upa te chuan kan buai na chau kan ngai tu lawa buai na in a ngong tur te thlengin kan ngai tu thira sin a chang chuan kan ta na thaturin atlom zo ka om angai chang om thin huai sen taka ril drama in dom reng ai chuan inda tloma choko puar ai atha soke tuna china reng lal le upa te thu lovin ro pui in rel to tur ani lowang Pasaltha te chu sa le ra laka khuwa le khomi te chan tu anne wal upa te chu wal ro te ho khoma atul da na zira malaturin thir deng pa chuan ral bai da man ruwa le na tho na man ruwa asiama tlang au pa pon mi te hriat turin tlang au thin an zawai ho tu le an chunga ro rel tu chaklo lai bik om lowa kai huai tu chu lal le upa te kan ne indu dan ngot thi kan ngai tu thailowa aso khok tur zong kan ngai tu masak angai ne ti in azil ta era valupa mau khela chuan e lalpa ani take kan ti dik lo ani e min ngai thiam sa te khai alo ti vata lal sai ngura bok chuan ole khati tur khane a thae tu na tanga ni thum nuwa khuang lian khuwa pui turin mi za le somnga kal ro se tin midang zongero khuwa vengin omro se kan Pasaltha le kan wal upa te thuang khan tlong ngai na kan lan chu tir hun tur le thian san thi ngam lupu kan ni zia kan lan tir don ane kheile Pasaltha te le wal upa te rammu tur te chu indu in thlang chuak don nia maro chu Pasaltha pali te zinga pani chau kal ro se Pasaltha te zong in kal tur ani lowang tin thutluk na asiam ta valupa mau khelale Pasaltha te chuan khuang lian ho pui tura kal tur te chu anin thlang ta an soi fe nuin Pasaltha za rangale HRANGTLINGA te chu tui thovenga an kalawang khan tun tuma chuan or ri se Pasaltha soilu tale Pasaltha chalbuang ate valupa mau khela hovin tlangwal za le somnga rual an thok chuak don ani zolbu ka chuan riang tlangwal rual te chuan an khual te chu an buan lai leya ma se phoi thei om lovin an kang zok zela wal upa le Pasaltha te an ron lu nu chuan an thon po a thale zuala HRANGTLINGA chuan rammu te zinga tel ve lo ro an di chuan an khual tal chu buan atum ta khuang lian Pasaltha in tlangwal pakhat a phoi le che chu a ron ting chuak ta mai renga khuang lian Pasaltha hi tong tam lo tak nui le suk dam dup mai hi ani rawa HRANGTLINGA len chuan anin selta du to ka tanan han la tak mai chu HRANGTLINGA rin ai dein alo chak phiana a kang thel nge ne ma se thapui thwa ala ve tak a ero khuang lian Pasaltha chuan a dol lo kher mai HRANGTLINGA chuan phoi vok du lovin khap chen ve lekhian a phoi ta eka
atu khua lo war chuan riang tlang wal ro te chu anin buat sai tan ngala Pasaltha zal ranga le HRANGTLINGA te an tel ve don lo ti khuang lian lamin an riat chuan atira an phur ang ngotin an phur tatlat lo mai khuang lian khua an thlen nu poin khuang lian khomi pui tele lal le upa ten HRANGTLINGA le zal ranga ten tel ve lo tian riat chuan an lom kim thei talowa anila taka poi Pasaltha ngun loya be tur hian an Pasaltha nei sa te an ring tok lowa Pasaltha zal ranga le HRANGTLINGA te hi an bei seina om chun an ni renga ma se an Pasaltha ke che ke ero chu tianga khomi puiten an ringam lo chu alom lo khera mai lalbutale upa te ro re langin anin puat cha mol reng thawa an ko then om pani an bei to wangin poi ral te mawak chu khuang lian hi ani to ni riang tlang wal ro ten khuang lian khuwa an thlen atanga ni tlai lama chuan khuwa nim ruya ma se van lam ero athiang ku loisi khuwa thima ralveng te po an tan mun lam an pan sak saka Pasaltha soilu te Pasaltha chalbuang ale valupa mau khela te pon zolbu kan pana valupa mau khela chuan zan in za chu kan thlade tir pon milu khai tlat mai kan fiam khur hle angai ne ati chuan Pasaltha pani te chu an ding deta thlade dir chu an ena thla pui veilama hian rc lo dewa wa chalbuang chuan e khai khiti ani khi chuan poi ralan hai hle to angle kan khuang lian ho hian engril ru nge an putang o ati vonga soiloi ve thung chuan thian pa engril ru nge an puwa irin chuan le Pasaltha zal ranga le HRANGTLINGA te an tel ve tak silowa chuan an Pasaltha ke che ka tlom la in zan in hian zolbu ka min tlom le atumani ati chuan valupa mau khel ve thung chuan chuti mo nia trangrol tur kan ni veinen chutianga in rin rena kan omani chuan sakawa har do ne alo ti ve thunga Pasaltha zalbuang ero anzinga anopang berti taka adule mitlom le chu han tum sela riang tlang wal ro ten kan theina kan lan tir venga ani mai lom alo ti chera mai le zolbu kan thlen chuan ralveng te ti lo chu an lo kim thap to a bo belam bo liam chia zolbu ka om te chu an ron hoi tho hlom le ngala khuang lian valupa chuan khaile ni zan lama kan khualte an kal chaw dona zandanga la om dona lo mole tin khual buan kan nei talowa khual buan chu ti ngai ni boka kan khual tha te pon min thathiamin lunglawa lalo ulya zan in chu khual buan inaya umiang ati chuan zolbu ka wal ro te chu an ho dur ndura then katin chang lo tum ve rol nen an rile lu ngal maya mian tam boka an bo ruak po anung ngal khera mai valupa chuan in buan turte a kau chuaka tlangwalte anin buan kolfe no chuan leng not ar khon po a hun nai ta khuang lian valupa chuan an Pasaltha ke che ka chu a kau chuak ta ro mai le riang tlang lam chu an ngoi thapa nikila chuan Pasaltha soiluaya aron chuak ve ta an puan ven tlanga anin sel ren rona valupa in khaile ati rol chuan tanan langal phata kanan tum lo nun mel kher mai ma se apate zok soiloya chan a cheret reta in buan thiam zat ke che ka chuan a phoi ta eka a tho ni na po a phoi le wangin a lim kher mai Pasaltha chalbuanga aron chuak vele ta pumrua chuan ke che ka chu a lian zok le maya ma se anin hlau lo dun le thungani an puan ven konga in selin an chanta ke che ka chuan phoi le mai hi a han tuma ma se chalbuanga chu soiloi a in tharum alo nga dai mai phoi mai theilovin anin el tangot ngot maya alian zok ke che ka pon phoi thei bik lovin ate zok chalbuanga chu atang tlak thi ani vera
ma se a rei leu nu chuan tharum nga zok kei che ka chuan a phoi ta det mai a lim khera maya a nui vura khamo riang tlang pasaltha in va pun te chu ka phoi zel mai kha a ti chuak ta mai renga salbuanga chu atlom na ve khera mai valu pa in a tho ni na tran tir le chia chu thi tha tak mewin tana kho ve le ta kei che ka pon a phoi mai thei le ta tlat lo kei che kan phoi tuma a bai tung lain salbuanga ve thung chuan among ti era vakin a uai ve tlat thunga chu tianga an bai fe nu kei che kan voi tam phoi tum nu chuan salbuanga chuan nei chil thutin khap chen velin a phoi ve ta ek mai le riang tlang wal mi za le somnga tha zet chu an ho ve ta ruya kei che ka ero atlom langar ngar kher mai ama ring zo lowa khodang pasal tha te an pun chu atlom la le a an laka a chung nun zia lan tir atum rana ne a tho thumna an tran le ta a thei top chuwa an in el le ngat nuwa kei che ka chuan a phoi thei le ta tlat lo mai salbuangan tran tho thuta a phoi le nul a lau bok si nen fin ro chuin salbuang ke chu a kele lama khel zoin sir zong in a tluk pui ta thuai mai le an tluk zong chuan salbuang maya ngok pha sok boka salbuang po a thin rim khera maya ma se in fiam ming an putlat sia wangin ti let ve chu tha in a resi lowa khuang lian walu pa chuan e khai pasal tha teu in fiam kan ni kha rengila ril rufim tak buin i beilem uo tin adin nei tir le ta puan ven tlanga in selin khaile ati rual a khaile zo ma chi si in keise ka chuan a phoi ta vo mai le khuang lian wal rul te po an ngoi thupa riang tlang wal rul te ro an lung oi lo hlom kher mai walupa mau khela alo ding chuka e khai khuang lian pasal tha zet zong i chakle mai ka ti keini ho han phoi rual ini hleinem le naute u pasal tha keiche kalaka kan tlom vekani e ati chuan riang tlang wal rul te pon an wal upa thu soi om zia chu rathiam ruin an ho ta dura keiche ka mi cha po zet chuan in ti theinan taka mangin abana vei luap le ngala ole tikhan HRANGTLINGA then som thum pasarina kan lo chir zota tun trum chu tlemin atoi dewa ngai thatu ten min hrethiam shramula chung kolama boina neu kanaya min hrethiam shram ka ngai ne